unwaith eto, maen nhw'n cael caffedd cadw'r meddiant. A mae Seintiau'n cael cyfleoedd eto, mae Williams! Ac oedd yr arbediad yn allweddol chwarae teg i'r golwr. Mae'n torri'n garedig, mae'n dod at y canol, Peniad allan, Rhyffel! A'r arbediad yn un rhyfeddol gan Andy Firth yn hedfan i'w chwith ac yn cadw Connah ar y blaen. Coesiad Hill Roma. Y Peniad! Gan Alex Downs. Mae'n beniad cry, ond yn syth at George Ratcliffe a'r golwr yn troi'r bêl dros y bar. Thomas draw at Chivers yn mynd amdani, ond Argedo am arbediad hyfryd gan Bojecka. Chivers yn mynd amdani o ryw 5 llath ar hugen, mi oedd hi'n ergyd yn mynd i'r gornel ucha, rhaid dweud.